Karlitang Rahul Singnar aphan APHLC aparty ahin pen kachikimo asai kedengpon. Rahul Singnar komatlo pulote alangli tame inut Karbi anokbe lo pule pudet seta henone. Atheke Karbi akhei kangchir mate kenangji hemprek kangthim longnangji pu pen 2013 aningkan Telangana atum aphan state kipi ahut Karbi Anglong aphan tame hemprek nangpi nangji pu pen Diphu along setame Karbi arat thurpaksi hemprek longnangji pu katheram ahut mate kachesong ahut Assam Police ahele amu anung along kero ajok alangli labangso pirthe pen che-o tekang nanglo. Lasi APHLC ahin pen puthot Rahul Singnar aphan Karbi akhei ning arlo along padover nangji pusi pini lethot setame ITI athengno candle mate milur kaiponlo puta APHLC meiphu J I Kathar ahin pen pherangke athengno jongpon. News Desk Report, P News 7. Non birta angton pen arjutha. Aphrang Autonomous Hill State 1969 aningkan nangpidet pen varthuphit aphi 1986 pen ako chohangthu seta longledet lapen ajok aning kithi, aning chipithisi, ilitum ning jangjesi 2013 aningkan Jakhongpo 31 arni dak hur chodutlo, kadokave ta ning thilo, lapen ajok Assam Police atum ke itum aphan nanglang un-esi inglong aso atum kopisi labangso Mikir Okora atum le kopusi a separate state kachohang ra kipi nangji ma pu aning kithisi ilitum aphan hile pen nang-aplo. Lapen ajok areng keso ta do-olo. Lapen non anta akeng tik katikok atum ta dolang. Lapen labangso arni ilitum akorte Rahul Singnar alangliphan ke anung nathusi ke-ap, abinong ke aron ateng ke monit ke kekat ahut ke anung nathu pen ke-apdun longle. Lason ke kertang, lake illegal pusi nelitum aphan pu. Nelitum law and order akam keklem ahut ta. Seta laphan ke anung nathu pensi ke-apdun. Lapen ajok pithi lot khangjanglo. Alangli ilitum Autonomous State pen ajoksi apran supreme sacrifice alangli klemdetlo. Lasi pini ilitum alangliphan chemathathusi dodap pen alanglitum akesar ahem ta damlo. Akesar atum sarpi sarbura atum aphanta chetongdamlo. A-ik atum aphanta chetongdamlo. Lapen ke alanglitum ta ilitum along nangdunthusi hala kithivek athai ta ilitum honman pidamlo. Lapen ke ha kipip athai cemetery along ta ilitum aman pidamthulang. Akesar abang ta nangdunlo. Lapen ke labangso alam pen ajok painting competition ta dolo. Ilitum Karbi Anglong Artist Association atumsi japonlo. Lapen ha Jirsong Asong along lapen prize ta pitekang-etlo padap monerlo. Non arni kangsam abang ke ilitum mombati pensi, la light pensi, light pen kekar athe ke, kipu athe ke, alangli thilotlo seta, alangli a-life a-value ke kaiketa amen abang ke thithedetpo pu alamsi, la pathe-angdangpo pu alamsi kapachethangji si non ilitum mombati dak melur nangkeilo. Ma nokbepo pini ningkan 13 alangli ilitum pen apran kedam nang arni lo. Lasi pini ilitum tame puthot ladak alangli mural painting along vang pensi alangliphan aman kepiji aphan nelitum candle light pen alangliphan chekimo lo. Kachekimo nangkok ke lahenlo. Pini ilitum along Rahul Singnar avelo mene. Sitame ilitum Rahul Singnar akemang halabangke rat along pen chithelang. Pini ilitum aphan state government atum nangtherji mene, nanghapji mene, nangber bor-iji mene, labangso autonomous state nangpachehang haihedetji aphan. Sita ilitum Karbi Anglong arat Rahul Singnar akemang pachunvekji, lapen laso kapachunji aphan nelitum puthot kangthurji aphansi arjap thulo. Labangso pini puthot kachikimo thu nangkok abangke lahenlo. Ilitum kadokave ta chinilo, India Hongbidhan along Article 244A ilitum aphan nangjokpi-etlo. Halabangso nangkejokpi ateng pen ilitum nonpu anta ningkan 70 keplenglo, pini arni anta implement medetlo. Ke-implementji abang komatlo? Ke-implementji abangke lake itum parliament alonglo. Parliament along pini komatlo kangni ke? Kangni ke haladak ke non NDA government si dobomlo. Te ningkan ko-anlo NDA government kangnitang? Ningkan 14 plengtanglo. Lasi, lasonsi ilitum aphan apor adin nangpadambomsi pini arni anta implement un-edetlo. Sitame rat atum chonghong dinglang, rat atum labangso article ka-implementji aphansi chonghong dingsi non ta government aphan pubomlo. Pini ilitum labangso initiative pini choro nangji. Ningkan 13 alanglitum pen avedetlo, Karbi Anglong arat alangliphan tinejanglo. Sitame ilitum along phere repin, therak repin pen ilitum along Karbi Anglong Fine Arts and Craftsmen Association lapen Karbi Anglong Talent Hunt Association atum government aphan punoi mate NDA government aphan punoi phere repin pen Karbi Autonomous State kehang asongja a-mural painting dak paklang pontanglo. Lasi pini dak Diphu chot kali, Diphu pini along along tame mural painting dolo. Lason thakthaksi Karbi Anglong, West Karbi Anglong atok ano tame la mural painting keklemji abangke nelitum klem ponbomji. Athema alangliphan ilitum tini nangne, alangliphan ilitum therak pon nangne, alangliphan ilitum aman pathe nangji, lake autonomous state ajoine si alangli apran kedam. Lasi nelitum choro alangliphan, Longkiri Rongpi lapen Paul Ingti, Noksa Kathar, alanglitum initiative pen, Rajen Tokbi alanglitum initiative pen, Karbi Anglong Fine Arts and Craftsmen Association lapen Karbi Anglong Talent Hunt Society alanglitum cherap pen mural painting ilitum aphan nangklempilo. Lasi alanglitum det kali, Karbi Anglong along kaprek kaprek asong, individual, jongjong atum tame painting kethek atum do, lun kelun thek atum do, kaprek kaprek tame klem ponrep pu pusi nelitum matha ponlo. Lasi pini labangso Karbi Anglong aphan ilitum message paklang atum abang lahenlo. Rahul Singnar ilitum along pini avedetlo mene, sitame Rahul Singnar akemang nelitum aning along chithelang, Rahul Singnar akemang nelitum pachunvekji pusi nelitum iri chot pen pachun lahen. Long live, long live. Rahul Singnar kemang pachun nang ma? Pachun nang, pachun nang. Rahul Singnar kemang pachun nang ma? Pachun nang, pachun nang. Rahul Singnar kemang pachun nang ma? Pachun nang, pachun nang. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Tangte pini abirta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.